yago, ucuucu kalavo, se na dra rawarawa ni vunibatida, se na rawarawa ni vakadabuiloa ni kuli ni yago, e? Io. Io, o koya se ni vo, na kenisa ni dra e dua tani se ni yaco me lai tumor. O koya e vakaraitaki ga koya. Oi, vaka tiko na, so na kenisa, ni vosoti au, so na kenisa e vuce. Io. So e sega. So e tumor, ko vaka na kenisa ni dra e sega ni vuce. Ui. E kena vakatakilakila ga o ira na kaya. Baleta o koya e yaco tiko na cell division, e yaco tiko va na loma ni viciko ni sui, e? Sa dina. Io, na kenisa tale ga e dau vakadomobula tiko, baleta kevaka e sega ni wali, io, o koya na nona cakacaka toka ga o koya na tete tiko. Ni lai tete, tete tiko, o koya ni lade tale va na dua tale na gacagaca. Dua, lai revurevu kina. Ra ni lai yaco sara me lai bibi ni sa dau curu sese o koya va na veigacagaca tale eso, e? Isa. Dina sara turaga. Ia, au taro mada ga. Na mate qo na kenisa, na cava mada e vuna, kakana e kania se, ni vosoti au, niu taro tiko ena siga levu nikua. Vei ira na gone, sega ni vaka me vei ira na qase, ko me dau vaka, dau tale tu ga na kenisa vei ira na qase, io, vu mai va na kana tavako se na, io, sorry, ni vosota, na matasuri. Io. Na kana tavako beka se na gunu, vei ira na gone sega ni vaya. Oi. Koya na leqa e yaco, e yaco sara ga va na genes. Na kena lai vivisa, se yacana beka vakaperitania na mutate, e? Io. Lai mutate na genes. Io, na abnormal mutation qo, e sega ni dua na ka o cakava, se dua beka na ka e gunuva o gone ka rawa ni vakavuna na mutation qo. The mutation happens by chance. Ui! So, really, kevaka meda vakasamataka vamalua, there's nothing that you can do to stop it, e? Io. Na ka ga ra da dau, keitou dau vakadreta vakabibi keitou na tabana ni gone, veiqaravi na pediatric oncology unit, me keitou dau saga, me keitou biuta yani, me keitou wasea na early warning signs. Io. Se ni vakatakilakila ni cancer, baleta me kevaka e laurai vakatotolo, e rawarawa na kena wali. Donu, au vakabauta ni sa na mata tiko na itukutuku ya vei keda na siga levu nikua. I vuniwai Savenaca Duadua, noda vulagi, turaga naita mai Rewa. Vakacava sara tu mada na mate na cancer vei ira na gone kei na mataqali cancer vakacava? Se vei ira, vei mataqali cancer e dau tauvi ira na luveda? Levu sara na cancer e laurai vei ira na, e laurai tiko i vuravura, ka dau yacovi ira tale ga na noda gone i Viti, laurai tale tiko ga i Viti qo. Matai na cancer ni dra, ka levu duadua na iwiliwili ni cancer qo, kevaka me umani vata o ira taucoko na cancer ko dau veitauvi ira na gone. Io. Ko qo dau veitauvi sara vakawasoma na cancer ni dra, tarava toka na cancer ni mona, se na brain tumor. Io. Cancer tale ga ka rawa ni yaco va na loma ni qirimo, ka yacana tiko vavalagi na lymphoma. Io. Tiko tale ga na cancer ni ivi, se na Wilms tumor, ka cancer va na kidney. Kei na cancer ni mata, se na retinoblastoma. So tale na cancer sega ni dau yaco sara vakawasoma, io, e laurai tale tiko ga va na nodatou loma ni valenibula, ka laurai tale tiko ga i Viti qo. Dau veitauvi tiko vei ira na gone, ya na cancer ni sui. Cancer tale ga ni liva, vata kei na cancer ni masela, e? Ia na veimataqali, levu sara ga na kena veimataqali, turaga naita. E tiko ga na noda vanua. Ia, mai na kena ka ni sa vakaraitaka tiko na siga levu nikua, dua na kena ka veitauvi tiko vakalevu vei ira na luveda, na cancer ni cava, turaga naita? Na cancer ni dra. Se na leukemia na yacana vei ira na vavalagi, e? Wasea mada vei keda ena siga levu nikua na cava na leukemia? Ia. So na leukemia, e cancer, the most common cancer e dau laurai tiko vei ira na gone lalai. Ka vu sara ga mai ena leqa va na loma ni viciko ni sui. Ka yaco ko na uncontrolled division ko vakamacalataka tiko e liu. Io, vei keda i Viti qo, levu sara dau rogoca ga na vosa qo na cancer. Dina sara. Ke leukemia se cava, sara dau associate-taka vata kei na mate. Vata kei na mate. Era dau rogoca ga se sega, na qo sa mate ga. Io. Io, sega ni vaka kina. Na gauna qo vei keitou ena loma ni valenibula e Suva, even though ko na cancer qo e common cancer, io, e cancer keitou rawa ni walia. Io. E tiko na kena wainimate ka rawa ni dau soli. O ira ra dau tauri chemotherapy. Ya na wainimate e soli na ira na wainimate qo, io, na ka me baleta na nodra qaravi ira na gone qo, io, e dau balavu sara. Ira dau vei rua toka na yabaki na nodra tauri wainimate tiko. O macala mada baleta ni levu ra vakarorogo tiko mai na veikoro vakaviti ena gauna qo, era kauwai tiko ena vuku ni veitalanoa. ena vuku ni mate qori, na cava li na therapy? Chemotherapy. Chemotherapy, na cava ya e turaga naita vuniwai? Io. Na cancer e vica vata tiko na kena iwaliwali, e? Io. Ka ra dau soli, e tolu tiko na mataqali. Dua, na veisele e rawa ni caka, io, vakabibi vei ira na mate vuce. Io. Ka caka tale tiko ga i Viti qo, kena ikarua na radiation. Me dau vaka me radiate-taki na tu ga me vakamatei laivi na cancer cells qo. Io. Io, vei kedatou i Viti se bera tiko ni dua na radiation therapy, e? Ni dau caka na radiation ra dau vakau i valagi. Valagi. Kena ikatolu ko na chemotherapy ko ka tukuna tiko ya. Io. Io, so na cancer vaka na leukemia, ko e sega ni gadrevi rau tale na rua ya. Ko e chemotherapy sara ga vakadodonu. Ira chemotherapy qo ira na wainimate, era wainimate paisoni toka. Io. Io, na nodra kaukaua ira, ra rawa ni vakamatea sara ga na Manumanu ni mate. Cells ni cancer. Sa dina. Ko ra vakavuna tiko na uncontrolled cell division ya. Io. Era vakamatea laivi yani, vakarusa laivi ya. Io. Ke bale ni bera ni dau ni sa laki yaco e dua na stage ya, mo sa ni sa laki qaravi ira na gone lalai. Na veivakadonui na gole mai vei rau na itubutubu se cava na kena ilakolako? Io. Baleta ga ni ra yabaki 18 lako sobu me vaka ga na lawa, vei keda, ira na gone lalai yabaki 18 lako sobu, ena gadrevi na veivakadonui mai vei ira na tubutubu. So ni yaco na veimataqali ka vaya, io, na gauna sa dau laurai kina na mate, sa ra dau qai caka na, ni sa confirm taki, sa lai tauri na tiki ni na sa bola beka mai vei na bone marrow, io, e ilovi vei iratou na kena vuniwai, sa confirm taki, io, sa tauvi cancer, sa tauvi leukemia. Io. Sa na qai caka na dabe vata, o keitou mai vei na tabana ni cancer, io, vata kei iratou na itubutubu, me caka na veivakamacalataki, me baleta na mate ya, na wainimate e soli, na phases taucoko ni kena soli tiko na wainimate, io, na vica na yabaki, vata kei na side effects, sa qai soli vei rau na kena ka me rau sa. O qai vakasamataka na itubutubu ena gauna ya, na veika eso erau na veinanuyaka tu me baleti cauravou se gone yalewa lailai mai vale. E bau so na gauna dau sotava na dredre na nodrau vakatulewa na qase, ena kena vinakati me sele na gone. Levu sara na dredre na keitou dau lako curuma vei ira na veimatavuvale, io, beka na kena ciqomi na itukutuku, e? Dina sara. Vakabibi mai vei ira na itubutubu. Io. Na vosa qo na cancer, sega ni vosa rawarawa me dua e ciqoma. Dina sara. Vei ira na itubutubu. Dina sara. Se vei ira na lewe ni vuvale. So dau na yaco mai vaqo me ra dau qai rogoca, so sa ra dau via sign out sara ga mai valenibula. So rawarawa cake vei ira me ra vakabauta ni qo e mate vakavanua, ka sega ni mate ni valenibula. Baleta ga me vakarawarawataka na nodra sainitaka na luvedra me ra dau gole yani, e? Yes. Baleta ni ra sega ni accept-taka. So, va na situation vaya, keitou sa dau understand-taka, yeah, na tabana ni bula, keitou mada ga mai va na tabana ni cancer, baleta ni sega ni rawarawa, e? Sega ni rawarawa, baleta dua na tubutubu me ciqoma vakarawarawa, na mataqali tukutuku vaya. Sa dau qai caka ga na dabe vata, yeah, na veitalanoa, yeah, me sagai me ra counsel-taki, e? Yeah. Me vakamatatataki vei ira so na gauna baleta ga ni sega ni matata sara beka na nodra understand-taka baleta na tauvimate. Ni dina sara. So dau qai Vakadredretaka tu na nodra, io, vakaio. Ia na nomudou vakasala vakavuniwai, ena vinaka cake me ra na sele na gone, me baleta na nodra sagai me ra bula. Io. Io. Vakabibi na cancer mada ga, e? Io. O na vosa ga vakatabakidua na cancer. Ena cancer, io, donu. Io. Cancer, ni se lailai ga na tauvimate, se rawarawa na kena wali. Io. Na qai o koya kevaka o biu tiko, ena tete tiko ga. Na gauna sa dau lai bibi kina na tauvimate, sa dredre sara ga na kena qaravi vakavalenibula. Donu vakavinaka. Vakabauta vei kemuni na kei keirau rogoca kevaka o ni sarasara tiko mai, rawa ni o ni taro tu mai ena siga levu nikua vei turaga naita na cancer me baleti ira na luveda. E vakatabakidua na nona veiqaravi o turaga naita me baleti ira na luveda ka ra tauvi cancer. Dua tale na taro ena siga levu nikua i turaga naita, vuniwai Savenaca Seduadua. Na dredre cava era dau sotava na veimatavuvale ka dau tauvi cancer na luvedra? Dua ko sa vakamacalataka, na dredre ni kena ciqomi na itukutuku. Io. Dua tale beka, na vakasama, na mental health issues. Io. Levu vei ira ra dau, vakabibi vei ira na gone kevaka sa ra vakayalotaka tiko beka, na ka, na tukutuku e lako tiko. Sorry ni lakova sara ga, they can go through depression. Vei ira na itubutubu, ri ni caka, yaco na veibeitaki. Ni vu mai vei na se vei ta, na ka ratou cakava beka mai. Ko ri ni yaco kina yaravala vaka na nomuni vuvale, rawa sara ni yaco kina tawase. Keitou sa dau sa, na gauna sa dau caka kina veitalanoa qo vata kei ira veivuvale. Keitou dau involve taki iratou tale ga mai va na tabana ni counselling, se dau yacadratou tiko na Empower Pacific. Me ratou dau turavi keitou na gauna ni veitalanoa qo, e? Me vaka ni ratou kena dau kina, ka ratou ri ni veivuke vei ira na vuvale ka ra lako curuma tiko na mataqali tukutuku vaya, e vaka na cancer. Ia, vakabauta tale, vosoti au turaga naita, o ira na tu voleka ena veikoro ni cakacaka, ena wananavu tu vei ira ena vuku ni veitosoyaki, na ivodovodo, vei ira na tiko mai vakayawa, vakabauta ni na dua na dredre levu era na sotava, na nodra gole tiko mai vakayawa, kevaka era mai laurai tiko valenibula na gone. E vakabauta ni sa tu na noda itavi na itubutubu ena vuku ni veika me baleti ira na luveda. E ka bibi noda vakararamataki, kevaka eda na kila vakavinaka na mate qo na cancer, ena rawarawa na noda veitalanoa vata kei iratou na kena ivakalesilesi ena veika era sa vulica me rawa ni ra bula kina na luveda. Vaka tukuna tiko turaga naita, sa laki semati ena veika vakavanua. Me baleta qo na mate qo na cancer. Ke laki so na gauna laki vakadredretaka tu na veika eso e gadrevi me ra bula kina na luveda. E vakabauta ena dodonu meda na vakararamataki kina me rawarawa na noda vakaio kei na noda vakatulewa ena vuku ni vakasala mai valenibula. So sa tukuna tu ga sega, au waraka mada ga na wai vakaviti. Gauna sa lai bibi kina sa qai kau yani, sa qai leqa sara vakalevu, lai kuria tale vei kemudou na cava beka, na osooso ena nomudou saga mo dou qarava na mate. Se cava na nomu rai, turaga naita? Dina taucoko qori, na ka sara ga qori, levu na ka keitou dau lako curuma tale ga. Levu ra dau, e rawarawa cake me ra lai raica tale mai so tale na veivuke mai tuba. Na gauna sa ra raica kina ni ra sa sigi ni cakacaka, sa ra dau sasaga yani valenibula, ni ra dau qai lako yani, sa ra levu na complain, ra saga me bula na gone se bula na wekada. Ni sa dau yaco ya, ka levu na gauna ni sa dau bibi vaya na mate, sa dau dredre sara ga na kena wali. Kena wali, kena wali. O gone ga ena kila, ena sotava tiko na dredre vata kei na rarawa ya. E vakabauta ni vei kemuni na itubutubu kei na dau veisusu, kevaka na dau, ratou sa vakabula tiko mai Vutia mai Rewa. Ena siga levu nikua, seresei ni turaga, vaka kina vei Joy Vasuca, sa vakabula tiko mai na siga levu nikua. Turaga naita, Doctor Savenaca Seduadua mai Rewa. Naita, dua na taro ena siga levu nikua. Dua na ivakatakilakila e dodonu me na solia tiko mai na itukutuku vei itubutubu ni o gone sa tiko vua na manumami mate ni cancer. Na vakalevu, naita. Vei va na cancer vei ira na gone, ko sara ga na ka bibi duadua, me vaka au tukuna tiko yani, vaka na mutation e yaco, sega ni dua na ka da cakava rawa kina, e. It happens and it happens by chance. Keitou dau cakacaka sara ga mai va na vakatakilakila qori, kevaka kemuni na raica tiko, so na gauna na sa dau circulate-taki tiko na posters. Io. Se na pamphlets, me baleta tiko na early warning sign. Io. Oya na vakatakilakila ni cancer vei ira na gone. Io. Ka so beka meu vakamacalataka. Mai, turaga naita. Dua na lutu tiko ga ni yago, ka sega ni macala na vuna, mosi ni ulu, salavata tiko kei na lualua, ka dau yaco vakawasoma na veimataka lailai. Ka bibi ya, ka bibi. Vuvuci ni liga, kei na yava, kei na momosi ni sui, na vuci ni qirimo ena loma ni kete, vata kei na domo, dabu i loa ni kuli, kei na ucuucu kalavo, kei na dra rawarawa ni vu ni batida, e? Io. Dua dau tutuvi mate wasoma, ka sega ni macala se na cava na vuna ni tauvimate tiko, vuki lako tiko i valenibula. Io. E a tale ga rai ni ivakatakilakila. Red flags, e ivakatakilakila. Vulavula mai ni loa ni yaloka ni mata, e ivakatakilakila tiko ni cancer ni mata. Io. Lomaloma ca kei na lualua. Wawale rawarawa se vulagi ni yago. Dua tale vakasauri ni buawa ni mata kei na reva ni mata ka sega ni drau ni vinaka tale. Vaka tale ga kina na yaca veitarataravi na katakata ni yago ka sega ni macala se i vei, na cava na vuna. Oi. So, ira na ivakatakilakila qo, e sega ni kena ibalebale ni tauvi ira tiko na cancer, kevaka e dua tiko vua. Io. Qo era vakatakilakila tale ga era na laurai vua na so tale na tauvimate. Na ka keitou vinakata tiko me keitou na vakadreta vei keda na lewe ni vanua da vakarorogo tiko mai na mataka lailai nikua. Io. Kevaka e laurai tiko vua na dua na gone e dua vei ira na vakatakilakila oqo, kena gauna totolo vinaka cake mo gole yani ki valenibula, lai laurai vei vuniwai, mo lai dikevi. Dina sara. Baleta kevaka e laurai ni sema vata tiko vata kei dua vei ira na kensa ka dau yaco vakawasoma vei ira na gone lalai. Io. Mo rawa ni o refer-taki mai vua na valenibula levu e Suva. Valenibula levu e Suva. Turaga, au vakabauta ni au kerekere vei kemuni ni vakaruataka tale mada ga na veivakatakilakila eso, kevaka sa tiko vua na gone na manumanu ni mate na kensa. Daru tale mada ga vakadua me rawa ni matata tiko vei ira ni levu era vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti ena siga levu nikua mai. Sa dua. Io. Matai na lutu tiko ga ni yago ka sega ni macala na vuna. Na mosi ni ulu, sala vata kei na lualua, ena vakabibi na mataka lailai. Io. Vuvuci ni liga kei na yava, kei na momosi ni sui, na vuci ni qirimo ena loma ni kete se na domo, dabu i lo ni kuli kei na ucuucu kalavu, dra rawarawa ni vu ni batida, dua tale na tauvimate vakawasoma. Vulavula mai na loa ni yaloka ni mata. Io. Lomaloma ca kei na lualua. Wawale rawarawa se vulaci ni yago. Vakasauri ni buawa ni mata kei na reva ni mata ka sega ni qai vinaka tale. Yaco veitarataravi ni katakata ni yago, sega ni macala na cava e vakavuna. E vica na tikina bibi meda na qaqarauni kina na itubutubu kei na dau ni veisusu. Au taro mada ga vakatotolo, turaga na siga levu nikua. Bau so na gone e curu tiko e valenibula se so sa a curu oti ena noda valenibula, era gone dramidrami se ra ka lalai sara ga, se ra qai sucu ga mai. Io, sa vei rua, dua se qai review-taka sara ga na macawa toka ga qo. Io. Sa yabaki 3 qo, ko qai sucu ga mai. Sa laurai tiko vei koya na vuce na cancer ni nave. Ui. Ka yacana tiko na neuroblastoma. Io. Io, ka kalougata kina so na cancer vaya e rawa ni keitou walia, e? Io. Soli vua na chemotherapy, ka vakavucara laivi yani, se vakauta, vakasakataka laivi yani na vuce ya. Sa dina. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na veiqaravi vei kemuni na wekada eda kauwai tiko ena nodra bula luveda. Eratou sa vakabula sara tiko mai na ilawalawa ni Isireli Waqanivalu, mai Southampton mai England, turaga na ika ena siga levu nikua. Sara Nawa, bula re, o Emi Soleca, vakarorogo sara tu mai California ena siga levu nikua. Vikila Moce Vakaca, bula vinaka turaga vuniwai. Vakabula tiko mai vei kemuni ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada ni se qai colo lesi ena siga levu nikua, da vakarorogo tiko vua na noda vuniwai, Doctor Savenaca Siaduadua, turaga na iTamairewa, veiqaravi tiko vakatabakidua vei ira na luveda ena vuku ni mate qoka na cancer ena valenibula levu ena koro turaga i Suva. Daru sa taleva oti ena ivakatakilakila, na ka bibi me tukuna tiko vei keda. O gone me na kau vakatotolo i valenibula. Da kakua ni tu ga, solia tu mada vei koya na botebote koro, solia tu mada vei koya so na wai vakaviti. E? Gole i valenibula, baleta era tu kina o ira era vulica na veika kece vaqo, e? Ia, na cava na bibi ni nodra na kau vakatotolo i valenibula na gone ena gauna sa laurai kina na ivakatakilakila ni mate qo? Sa laurai na veivakatakilakila qo, na cava na ka bibi nodra kau vakatotolo i valenibula? Bibi sara ko ya i na tani se beta yani se lailai ga na, beta na cancer ni se lailai ga, se rawarawa na kena wali. E na cakacaka tale ga na wainimate, cakacaka vakarawarawa, e rawa ni vakasevutaka laivi yani na cancer, rawa ni vakamatea laivi yani. Na gauna sa dau levu kina se gauna me sa tete, sa dau bibi na tauvimate. Ni qai dau soli mada ga na wainimate, sa ni sega ni dau cakacaka, e. Sa na wainimate tiko ga na level ni cancer ni cakacaka kina. Sa dina, sa dina, sa dina. Ia, na revurevu ni mate na cancer ki na vakasama vei gone, na tauvimate, vaka kina vei tubutubu. So beka na kisi dou sa lako curuma mai, so na gauna sa ra dau lako mai na itubutubu, ra mai vakatataro tu beka vei kemudou se sa vakacava tiko na gone. So beka na gauna dou sotava so na kisi vaya, ena vuku ni nodra raica tiko na nodra bula na gone. So beka na gauna, ra gole mai na itubutubu sa ra mai tukuna vei kemudou, o sa na kauti koya mada ga i vale. So na kisi sa dau yaco oti vaya se? Io, sa vica toka na kisi era dau, ni sa dau caka na vakamacala, se ra dau sasaga tiko ga me ra gole i vale. Baleta ni dua na ka na beka na ka da vakabauta mai na gauna da qai tubu mai kina, e. Levu ni dau qai rogoca na mata, levu ra sega ni dau vakabauta ni cancer tale ga era ni yacovi ira na gone lalai. Io. Ni ra dau qai rogoca ga ya sa ra dau, na vakasama dau gole mai vei ira. Qo e mate vakavanua, me keitou gole, keitou keitou lai caka matanigasau beka se lai kere vosoti, e? Io. Va na mataqali se va na yavusa, e a na rawa ni vakaseavutaka laivi na mate qo. Io. Sega ni dua na ka e tu e valenibula qo ko na rawa ni veivuke kina. Io. Ko na rawa ni veivuke va na mate a covi gone tiko, e? So, ia so na ka keitou dau lako curuma, ni sa dau yaco ya, baleta ni ra yabaki 18 lako sobu, so vei ira keitou sa dau cakacaka vata kei iratou na social welfare. Io. Me ratou dau veivuke. Oi. Baleta ga na lawa, e. Dau tiko na decree, ka yaca tiko na child welfare decree. Io. Ka ra dau vakayagataki ena gauna ya. Sa dina. Ka ra dau veivuke. Ke bale, ke mo, sega wale ga ni kemudou dau veiqaravi tiko e loma ni valenibula. E tiko tale ga na support mai tautuba, me vukei kemudou ena vuku ni veika era lako curuma tiko na luveda. Ena vuku ni nodra qaravi na luveda vata kei ira na, e tiko e dua na duidui se cava? E duidui beka na nodra qaravi na gone mai vei ira na qase ena vuku ni mate na cancer, se via tautauvata toka ga? Vei na cancer vei ira na gone e duidui sara mai vei ira na qase. Dua na kena dau, na screening test, e? Io. Vei ira na qase, ra dau tiko na screening test ra dau yaco. Dua vaka na vei ira na marama na pap smear. Io. Ko dau caka. E rawa ni toboka rawa na veiveisau ni se bera ni yacova yani na cancer. Ko rawa ni vukei, e? Io. Se rawa ni caka kina dua na veivuke. Vei ira na gone, sega soti ni dau vaya. Na wali ga vei ira na gone me dau toboki vakatotolo na cancer, laurai vakatotolo, treat-taki na kena gauna se lailai kina. Io. Daru lesu tale ena vuku ni nodra qaravi na luveda, e? Ni tukuni tiko na mai vei ira na gone dramidrami se qai sucu, me yacova na yabaki 18, era na vakarorogo tiko vei tubutubu ena vuku ni veika me baleti ira, ena vuku ni lawa e vauci ira, kei na veika kece sara e gadrevi me caka me rawa ni ra bula kina. Ena vakatau tiko veitava vata kina na vakaio vata kei na sega. Vakacava ka, kevaka sa dua na gone e tabagone tiko mai, sa lai yacova na qase, na yabaki ni qase, ka sa rawa ni vakatulewa vakataki koya? Sa na tarogi ga vakadua o koya se ena lesu ga vei rau na itubutubu? Vosoti au, au taroga va. Io, io. O keitou va na tabana ni gone, keitou veiqaravi ira na yabaki 13 lako sobu. 13 lako sobu. O ira na yabaki ni bula ya. Io. Vakatau ga vei less than 18, e? Io. Vakatau va na tubutubu na vakatulewa ya. Io. Io, levu na gauna kevaka sa dau vaya, keitou dau lai vosa tale ga vei ira na gone. Io. Me vakamacalataki ga, e? Vaka au tukunataka ya, so na gauna me baleta ga ni ra sega ni understand-taka vinaka na ka e yaco tiko, sega ni tukutuku. Io. Ko dau vakavuna na nodra dau via toka beka, e? Ni donu. Toka mada kina. Dua na, meu vakaraitaka vei keda dua na iyaloyalo qo, kaya mada, dua kena, au vakabauta ni sa yaco oti ena vuku sara na gauna. Rua na veiwatini, mani tauvimate o, se, o kaya mada, kevaka mani o lako curuma na veitalanoa beka ena dua na gauna ni valenibula, qo dou sa dewa mada ga vakalailai vei ira na qase cake. Dua na veiwatini, oti ya, sa tauvimate na gone. Sa rau qai mai na veiba na veiwatini. Sa vakadonuya o tamani gone, gone lailai. Tamani gone lailai. Sa vakadonuya o tamani gone me sele o gone. Sa qai lako mai o na tina ni gone qai tukuna o koya me kua ni sele. Sa dau mosu tava oti so na kisi vaya? Io, na ta veimataqali sara sa keitou sa tava valenibula, dau vei ira beka na kena iyaloyalo qori. Ni dau yaco na gauna vaya ni sa na duidui na veiva, na vakatulewa, e? Io. Ni rau na itubutubu. Dina sara, io. Na matai ga ni ka keitou dau cakava, me keitou dau saga, me keitou dabe vata taucoko. Io. Me caka na vakamacala, e? Caka na veitalanoa. Ni sa dau kevaka e dua na ka me baleta na veisele, e a ra dau, o ratou dau in mai kina o ratou na vuniwai ni veisele. Io. Me keitou veitalanoataka vata, me sagai me vakamacalataki. Io. Keitou dau saga sara ga na neitou igu me na veivakadonui me gole ga mai vei rau na itubutubu. Vei rau na itubutubu, io. Kevaka sa mani yaco, sa caka taucoko na vakamacala, sa toso tiko, se sega tiko ga, se tadre tiko ga na veivakadonui. Ena gauna ya keitou sa dau qai rai kina me sa dau activate-taki na lawa ko na child welfare. Oi. Kevaka e raica o vuniwai ni veisele. Io. Kevaka e caka na veisele qo, ena vukea na gone qo. Io. Ena vakasede na nona bula. Mate. Io. Ena bula o koya. It's in his best interest to have that procedure done. Io. Kevaka e vaya, e sa dau qai, Ena gauna ya dau activate kina se da na child welfare decree. Io. Ratou in mai o ratou na child welfare officers. Dau caka na veitalanoa vata kei PS Social Welfare. Me sa caka na court na care and treatment order na yacana, e? Io. Me sa kena sagai tu ga me bula na gone. Vakabauta sa vakarau mai cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka sara ena siga levu nikua, kena marautaki tiko mai na kena vakayagataki ni vakasigalevu. Ia, era vakacava me da na cakacaka vata kei na kena vunautaki, nodra vakararamataki na lewe ni vanua, kei na noda veitokoni me baleta na mate qo, e turaga Knight, na childhood cancer. Baleta vakabauta na vakararamataki ga nodra, na levu ga ni veivakararamataki vei ira na itubutubu dau veisusu, na kena rawarawa tale ga vei kemudou. Io. Na veivakararamataki sara ga keitou vinakata tiko me keitou na vakadreta, keitou na gadreva tiko kina vei ira kina lewe ni vanua ra vakarorogo tiko mai, ena kena veitalanoataki ko na early warning signs qo, e? Io. Se ni vakatakilakila ni mate ni va na childhood cancer. Keitou dau cakacaka sara vakavoleka vata kei iratou na WOW's Kids, ka ratou dau veivuke tiko me ratou dau plantaka na programs. Io. Ka dau yaco tiko vaka na fun day. Io. Na interviews va na TV, vaka kina retio. Dina sara. Me veivuke ga na kena vakatetei tiko na itukutuku. Na itukutuku me baleta na childhood cancer. Io, ko me sa salavata tale tiko ga vata kei na kena vunauci tiko na, ko na early warning signs. Ya sara ga na main thing keitou saga tiko me keitou drive taka vei ira na, io, va na public, e? Kevaka e dua na yasana vakaturaga na noda vanua e kerea mai mo dou lai vunau wavoki, veivakararamataki wavoki ena veikoro vakaViti, e cava e rawa ni dou vakayacora? Ena rawa ya, naita. Io. Au vinakata meu vakamacalataka. Mai, mai. Ga na ka, io, sa dua na icavukalawa e gole tiko kina matanitu na gauna oqo, e? Keitou sa cakacaka tiko vata kei na vakabibi na tabana ni bula, e? Io. Na kena sagai tiko me sa na vuru establish taki se form taki e dua na childhood cancer nurse, community nurse. Io. Sa caka tiko na kena veitalanoa, sa submit taki na kena proposal vata kei na kerekere, lako tiko mai na veivuke mai valagi tale ga. Me ratou na support taka na program ya. So na gauna na gole mai kina na, me sa establish taki na post ya, ni ko na nurse ya, ya sara ga na nona cakacaka. Me gole yavoki vua na vei community, io, me lai vunauca na tukutuku me baleta na cancer vei ira na gone, e? Cancer vei ira na gone. Vaka tale ga kina early warning sign. Donu vakavinaka. Vei kemuni na wekada, da vakarorogo tiko na noda gauna vakarautaki na Vakarima Malamala ena siga levu nikua ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, 92.2 FM. Ni bula vinaka na luve i Viti na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Vaka kina vei kemuni na noda veitokani voli ena noda vanua ena gauna oqo. Doctor Savenaca Seduadua, na oti siga ni taro ni bera mai cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka, turaga naita, ena siga levu vinaka edaidai. So beka na success story vei ira na luveda ka ra bula mai na mate oqo ena vuku ni veiqaravi totoka ena valenibula levu ena koro turaga e Suva se na veivalenibula taucoko ena noda vanua. Vinaka, sa vica na gone sa ra vakoti yani na nodra treatment, vakabibi vei ira na leukemia. Isa. Sa ra tu yavoki qo, dua ya au kila sa lai high school sara, ko se vakotia sara na nona treatment na gauna se qai primary school kina. Qo sa high school, sa na via form 4, form 5. Sa dina. Dua ya, dua na gone Idia tiko sara mai Labasa, sa yabaki 21 qo. E vica vata sara tiko era tiko yavoki. Dou se qai raica ga ko vaka tukuna tiko ya, ko se laurai sara na gauna se qai sucu mai kina. A laurai vua dua na cancer, soli chemotherapy, qo sa via yabaki 3 qo. Sa bulabula vinaka sara tu. O, vinaka, vinaka, vinaka. Vinaka. Ia ka bibi gona, e ka daru lesu tale, era vu ni kena se lailai se qaravi na mate vei kemudou, e. Vei kemuni na veiwekani, vodo tale na veivakatakilakila eso, kevaka sa tukuni tiko vei iko na, sa vosa tiko mai vei iko na veivakatakilakila eso, au na kerea mo na kauta sara vakatotolo na luvemu i valenibula, au sa na kerei turaga naita Doctor Savenaca Seduadua me na tokaruataka mada ga vei keda ena kena bibi na noda kauwai tiko me da kila vinaka tiko na veiveisau era lako curuma tiko na gone, vakabibi na nodra bula ena veisiga, turaga naita. Sa ni sa da tiko qo vei keda na lewe ni vanua da vakarorogo tiko mai, na vakatakilakila ga ko sa vakamacalataka oti ya, e? Io. Me baleta na early warning signs. Kevaka ko ga na lutu tiko ga ni yago, ka sega ni macala na vuna, Mosi ni ulu salavata kei na lualua, yaco vakawasewase mai na veimataka lailai. Vuci ni liga kei na yava kei na momosi ni sui. Vuci ni qirimo ena loma ni kete se na domo. Dabu i loma ni kuli kei na ucuucu kalavo, vata kei na rawarawa ni dra ni vunibatida. Dau tauvimate vakawasoma. Vulavula mai na loa ni loka ni mata, lomaloma ca kei na lualua. Io. Wawale rawarawa se vulaci ni yago, vakasauri ni buawa ni mata kei na reva ni mata ka sega ni qai vinaka tale. Yaco veitarataravi na katakata ni yago, sega ni macala se cava na vuna. Kevaka ni kila e dua e tiko vei koya na ivakatakilakila oqo, kena gauna totolo me gole yani valenibula me lai laurai vakavuniwai. Dua tale beka na ka ni gadreva mo ni na vakadeitaka vei ira itubutubu, dau ni veisusu, ira na vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, ni bera ni cava na nodaru veitalanoa lekaleka, i turaga naita. Vinaka, naita, ko beka ga ya na ka ga au vinakata meu vakadreta ga ko na early warning signs ya vata kei vei keda. Io. Eda tauri wainimate tiko beka. Vei keda, tauri keda tiko beka na gone tauri wainimate tiko. Bibi sara tale ga, tale tiko ga na noda taura tiko vakawasoma na wainimate. Baleta na chemotherapy qo e sega ga ni cula, so tale ga na tablets. Oi. Na kena tauri tiko i vale, io, keda na itubutubu so na gauna. Meda rokova tiko ya. Io, na gone ra dau, ira na gone, ira na gone ga. Io. Na bese na taura, vei keda sara ga iko mo na raica tiko. Na bibi ni kena tauri, me rawa ni mana, vakarusa laivi yani na mate qo na cancer, e? Vei ira, me kua ni lesu tale mai. Me kua ni lesu tale mai. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, sa koya tiko ga na lewe ni noda noka lekaleka ena vuku ni takitaki e rawa tiko yani ena Vakariba-Malamala ena siga levu nikua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vei turaga naita vuniwai Savenaca Seduadua, na turaga naita mai Rewa, ena vuku ni veitokani ena siga levu nikua, mai vakamacala tiko kina o koya ena vuku ni dua na mate bibi, dua na mate ni da rogoca eda rerevaka, baleta sa da veiwekanitaka ga vata kei na mate ni bulubulu, e? Na mate qo ka na cancer. A vakadeitaka tiko o turaga vuniwai ena siga levu nikua, kevaka eda na vakararamataki, eda na kila na mate qo na cancer, ena rawa sara na veitalanoa ena veika me caka me baleti ira na luveda. Ia turaga naita, o koya e vakatabakidua na nona veiqaravi ena vuku ni mate na cancer vei ira na luveda ena valenibula levu e Suva. Kevaka mani dua na gauna na mani takoso mai, kevaka mani dua na gauna o raica na ivakatakilakila vei dua beka na gone mai na koro, se dua beka na gone na nomuni yasayasa ni vakatikotiko kina, tiko kina nomuni kauwai ni vakadewataka vei rau na itubutubu. Kerekere, o rogoca tiko ena Vakariba-Malamala ena Viti FM ena Siga Lotulevu, na ivakatakilakila sa tiko qori vei luvemu. Kerekere mo kauti koya mada i valenibula. Se cava turaga naita? Donu vakavinaka, e? Vinaka sara mai cava kina noda gauna vakarautaki ena siga levu nikua turaga naita. Ena vuku ni siteseni na Viti FM, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vakabauta ni tu na osooso ena valenibula levu e Suva, na nodra qaravi tu na gone. Vei kemudou na liga ni veiqaravi ena tabana ni cancer ena nodra valenibula na gone, kevaka dou vakarorogo voli mai ena siga levu nikua. Vakabauta ni vaka kina, totoka vakaoti na veiqaravi ni turaga naita ena siga levu ni veiqaravi nikua. Me yacova na gauna da qai veirogoci dabe tale kina. Vuniwai Savenaca Seduadua, qo Kurumudu, ni kalougata.